Bella, facciamo bacio amore, piccolina, bella Bella, che c'è Cetti, che c'è? Cetti, non ti piace a te Cecilia? Bella amore, scuscinetta amore, brava, brava amore Che c'è Cecilia? Bella Non ditemi che non conosceva il cuscino questa gatta, è un letto che non è stata abbandonata, è stata abbandonata e come? Bella No Cetti, non ti lamentare amore Bella Prima mi hai fatto uscire sangue, mi hai menato, ora vuoi? Bella Cecilia, abbiamo fatto pace amore Sono contenta, guarda Tutto quello che ho fatto non è stato perché lo volevo fare Bella amore, finalmente vedo l'ora di dire che sei guarita Bella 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 Che c'è Cetti Che c'è Cetti Bella Non ti arrabbiare Cecilia, non sto facendo niente Sono disarmata Sono disarmata Bella piccolina E' finito tutto amore Bella Bella Cecilia Ero rimasta senza dormire quando ti ho visto per strada Ti ho dovuto lasciare la morina Ti ho dovuto lasciare la morina Poi sono tornata Ti ho preso E la sorpresa che tu stavi malissimo Bella Bella amore Bella Cecilia Non ti arrabbiare Cecilia Bella Bella Si strofina Cecilia Bella Bella amore Bella Quelle punture l'hanno scioccata Più di un mese di punture Poi sono passata alle pillole Ma ormai era scioccata dalle punture della FIP Vero amore Bello Una cura troppo pesante vero amore E poi due antibiotici pure a punture Quante ne hai dovute passare amore Eh piccolina Eh E' stata difficile amore Difficilissima Siamo agli scoccioli amore Siamo quasi alla fine Ora una pillolina semplice semplice Bella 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 L'ho fatto per aiutarti amore Non è che ti volevo bucare Eh Brava amore Brava Come hanno fatto a buttarti amore fuori di casa Eh Piccolo Piccolo amore Lascia